en aquellos tiempos, cuando se cumplían todavía los deseos, vivía un rey cuyas hijas eran todas muy hermosas, pero la más pequeña era más hermosa que el mismo sol, que cuando la veía se admiraba de reflejarse en su rostro. Cerca del palacio del rey había un bosque grande y espeso, y en el bosque, bajo un viejo lilo, había una fuente. Cuando hacía mucho calor, iba la hija del rey al bosque y se sentaba a la orilla de la fresca fuente. Cuando iba a estar mucho tiempo, llevaba una bola de oro que tiraba a lo alto y la volvía a recoger, siendo este su juego favorito. Pero sucedió una vez que la bola de oro de la hija del rey no cayó en sus manos cuando la tiró a lo alto, sino que fue a parar al suelo y de allí rodó al agua. La hija del rey la siguió con los ojos, pero la bola desapareció. Y la fuente era muy honda, tan honda que no se veía su fondo. Entonces comenzó a llorar, y lloraba cada vez más alto, y no podía consolarse. Y cuando se lamentaba así, la dijo una voz: ¿Qué tenéis, hija del rey? ¿Que te lamentas de modo que puedes enternecer a una piedra? Miró entonces a su alrededor para ver de dónde salía la voz, y vio una rana que sacaba del agua su asquerosa cabeza. «¡Ah! ¡Eres tú, vieja azotacharcos!», la dijo. «Lloro por mi bola de oro, que se me ha caído a la fuente». «Tranquilízate y no llores», la contestó la rana. «Yo puedo sacártela, pero ¿qué me das si te devuelvo tu juguete?» «Lo que quieras, querida rana», la dijo. «Mis vestidos, mis perlas y piedras preciosas, y hasta la corona dorada que llevo puesta». La rana contestó: «¿Tus vestidos, tus perlas y piedras preciosas y tu corona de oro no me sirven de nada. Pero si me prometes amarme y tenerme a tu lado como amiga y compañera en tus juegos, sentarme contigo a tu mesa, darme de beber en tu vaso de oro, de comer en tu plato y acostarme en tu cama, yo bajaré al fondo de la fuente y te traeré tu bola de oro», la dijo. «Te prometo todo lo que quieras si me devuelves mi bola de oro». Pero pensó para sí: «¿Cómo charla esa pobre rana? Porque canta en el agua entre sus iguales, se figura que puede ser compañera de los hombres». La rana, en cuanto hubo recibido la promesa, hundió su cabeza en el agua, bajó al fondo y un rato después apareció de nuevo, llevando en la boca la bola que arrojó en la hierba. La hija del rey, llena de alegría en cuanto vio su hermoso juguete, le cogió y se marchó con él saltando. «¡Espera, espera!», la gritó la rana. «Llévame contigo, yo no puedo correr como tú». Pero de poco la sirvió gritar lo más alto que pudo, pues la princesa no la hizo caso. Corrió hacia su casa y olvidó muy pronto a la pobre rana, que tuvo que quedarse en su fuente. Al día siguiente, cuando se sentó a la mesa con el rey y los cortesanos, y cuando comían su plato de oro, oyó subir una cosa por la escalera de mármol, que cuando llegó arriba llamó a la puerta y dijo: «Hija del rey, la más pequeña, ábreme». Se levantó la princesa y quiso ver quién estaba fuera, pero en cuanto abrió, vio a la rana en su presencia. Cerró la puerta corriendo, se sentó enseguida a la mesa y se puso muy triste. El rey, al ver su tristeza, la preguntó: «Hija mía, ¿qué tienes? ¿Hay a la puerta algún gigante y viene a llevarte?». «Ah, no», contestó, «no es ningún gigante, sino una fea rana». «¿Qué te quiere la rana?». «Ay, amado padre, cuando estaba yo ayer jugando en el bosque, junto a la fuente, se me cayó al agua mi bola de oro,
y como yo lloraba, fue a buscarla la rana, después de haberme exigido promesa de que sería mi compañera. Pero nunca creí que pudiera salir del agua. Ahora ha salido ya y quiere entrar. Entretanto, llamaba por segunda vez, diciendo: «Hija del rey, la más pequeña, ábreme. ¿No sabes lo que me dijiste ayer junto a las frías aguas de la fuente? Hija del rey, la más pequeña, ábreme». Entonces dijo el rey: «Debes cumplir lo que has prometido. Ve y ábrela». Fue y abrió la puerta, y entró la rana, yendo siempre junto a sus pies, hasta llegar a su silla. Se colocó allí y dijo: «Ponme encima de ti». La niña vaciló hasta que lo mandó el rey, pero cuando la rana estuvo ya en la silla: «Quiero subir encima de la mesa». Y así que la puso allí, dijo: «Ahora acércame tu plato dorado para que podamos comer juntas». Hízolo enseguida, pero se vio bien que no lo hacía de buena gana. La rana comió mucho, pero dejaba casi la mitad de cada bocado. Al fin dijo: «Estoy harta y cansada. Llévame a tu cuartito y échame en tu cama, y dormiremos juntas». La hija del rey comenzó a llorar y receló que no podía descansar junto a la fría rana, que quería dormir en su hermoso y limpio lecho. Pero el sapo se incomodó y dijo: «No debes despreciar al que te ayudó cuando te hallabas en la necesidad». Entonces la cogió con sus 2 dedos, la llevó y la puso en un rincón. Pero en cuanto estuvo en la cama, se acercó la rana arrastrando y la dijo: «Estoy cansada, quiero dormir tan bien como tú. Súbeme o se lo digo a tu padre». La princesa se incomodó entonces mucho, la cogió y la tiró contra la pared con todas sus fuerzas. «Ahora descansarás, rana asquerosa». Pero cuando cayó al suelo la rana, se convirtió en el hijo de un rey con ojos hermosos y amables, que fue desde entonces, por la voluntad de su padre, su querido compañero y esposo, y la refirió que había sido encantado por una mala hechicera y que nadie podía sacarle de la fuente más que ella sola, y que al día siguiente se marcharía a su país. Entonces durmieron hasta el otro día, y en cuanto salió el sol, se metieron en un coche tirado por 7 caballos blancos que llevaban plumas blancas en la cabeza y tenían por riendas cadenas de oro. Detrás iba el criado del joven rey, que era el fiel Enrique. El fiel Enrique se afligió tanto cuando su señor fue convertido en rana, que se había puesto 3 varillas de hierro encima del corazón para que no saltase el dolor y la tristeza. Pero el joven rey debía hacer el viaje en su coche. El fiel Enrique subió después de ambos, se colocó detrás de ellos e iba lleno de alegría por la libertad de su amo. Y cuando hubieron andado un poco del camino, oyó el hijo del rey una cosa que sonaba detrás, como si se rompiera algo. Entonces se volvió y dijo: «Enrique, ¿se ha roto el coche?». «No, señor, no se rompió. Es tan solo una varilla de las que en mi corazón, para impedir se saltase por la pena y el dolor, puse, mientras en la fuente estabais, cual rana vos». Todavía volvió a sonar otra vez y otra vez en el camino, y el hijo del rey creía siempre que se rompía el coche, y eran las varillas que saltaban del corazón del fiel Enrique, porque su señor era libre y feliz.